guys, hari ini kita bakal makan ciming yang tadi ya. Mari kita makan. Punya ya punya. Cepet gue. Sekarang kita minum es tehnya. Ya habis. Ayo sama nggak sih simpan. Masih ada nggak? Masih ada lah. Oke, mari kita kasih nilai. Nilai Belum siap. Nilai untuk makanan hari ini berapa ya? Paling tinggi 100 ya. Paling tinggi 10. Tahu kan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10. Apa? Enggak mau. Tawari bubur Mau. Belah. Kita kasih nilai dulu. Nilai untuk mukbang kali ini Sisi berapa? Nilainya 10. Sisi 10 8 berapa nilainya? 10. Kalau awak sih, kalau misalnya untuk semuanya ya, kecuali makanan apa tadi yang cocok ini 10, tapi kalau cocok ini 9,5. Baik, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini, bye. Tunggu ya videonya di YouTube.